manujore hinginei hona sere bore dobak ese chesta goronne. Tumi babi so, ecche dirgho 7-8 bojor dhurine je sorkar boe ekkunu bortomane age ama Tripura rejjot, sorkar bo no ebar agedi, 2018 salor agedi, mui aja gorong toma adamot, ecchon toma adamot, hi protishruti duon? Hi hi oyon? Hara hingine buleyon? Bekkunottun monot age. Monot age hamakkai bekkunottun hi hoyon. Ecche Tejendra Barattun dhuri arombo gurinei goda Tripura rejjoganot gari ugure, train-o ugure, podot, bajarot, sohorot, nogorot hi hone hoi tara sorkaror icchon? Hi jobab dibak tara? Tumi jodi pujor goro, ami jodi pujor gori, hi jobab dibak? Hi hoyon? भाई और बहनों, हम सत्ता में आएगा तो रहेगा 200 din, 300 din, 340 tenga. Tar poredi aro hi hoyon? Ei je amar sadharon iyan gurib dukkitte sini hoyonne. Jigune kormochari, jigune officer, jigune hi hoide Tripura rejjot, ADC dok, rejjo dok, jigune kormochari sigunore hi hoyon? Tenga, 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 tenga. Sunil Deodhare hi hoye? Sunil Deodhare hoye de, BJP आएगा तो lucky, Lokki ebo, ghore ghore Lokki ebo de, Lokki. Se Lokki bo ikkunu degayo ni ar. Rega amo bondo, potgado nor, sadharon gorib manujotte hissu sinte dhara nei, tarar sinte dhara ikkunu bana hi, ei adamot mui degei di. Jigune ekkena party-r ekkena neta theta, sigune ei adaman pelene ar ekkena adamot jene je jaga hinodon noi, building ghor banadon noi, gari bejodon, gari hinodon. Tomare hi hoi, hi hone hoi vote-tun loyon? Monot age? Thik siyan gurinei Maharaja hoyede, amar Bubagra hoyede, ami Tiprasa bekkun jagi udibong. Ei rejjoganot amaro hak age, amaro odhikar age, ami sorkar guribong hoyede. Thik siyan gurinei amattun bujo puribo. Te senotte mui bekkunottun onurot gurim, mui hojoli gurim, jate samne ADC nirbachon obatte jar, ebo tarik turik ghosona no oi. Se nirbachonor agedi ami ade ade dora docche oine oi, bekkune egottor gurinei, ami Maharajar attan gurinei, hinginei ami ama adam, ama rejjo ami sason guribong. Iyen mo hoda noi, iyen Bubagrar hoda, poriskar hoda. Tar poredi oi tara hoda jodi hobatte gele, ole tumiyo iyottun hoyekjon age parapang. Mon Ki Baat-ot honodin jeyo. Oi je Mon Ki Baat bo hon robibare, major bile sej robibar na hi robibar, Mon Ki Baat oi di jeyo honojon jeyon parapang, ajong ajong gorom ekka hi. Jeyon parapang. Mon Ki Baat. Te se Mon Ki Baat-ot toma mono hoda tumi huli hoi paro goi. Toma mono hoda tumi huli hoi paro goi. Mono hoda hona oi hor bo. Ekkan je hono ekkan iyan bersagat ba hono hissu no thele, tumo tumi indi do ekkan mobile hine pade ba, indi boba age dai. Oi Narendra Modi hoda hobo. Mono hoda hoi di ai. Iye Bangla hoda de ole moner kotha, Changma hoda de ole mono hoda, Tibire hoda de ole bukkani kok. Oi do, oi do. Abo ami na, jigun amar dokke gorib manuj, soli no ejje manuj, ei sigunore hinginei next generation to puo, mo puo, to nadin, mo nadin hinginei, hinginei unnoto obak, hinginei sikkito obak, hinginei lega pora diyok, jeguno dik dige diyok, hinginei ami sikkito obak. Ei se sikkagan jate ami pebatte ai, ami Maharajar at docche de, ami hittu, Hissu tena bina duri no ole. Poriskar hoda. Next generation to bo, ma bo, to nadin, mo nadin, e adammi, o adammi, ami dora ducchi ade ade. Amar odhikar amar ba poribo. Ami dabi guribong, amar odhikar amar ba poribo. E sonotte Maharajar at dora poribo. Se goppo uno atali durine no obo. Se goppo onek din dekke, onek dekke, se niyen gop diye manuj. Ei korenge, sei korenge, hamne oi hi hoide, ai koda hoide, se Mon Ki Baat, Mon Ki Baatot hi hoi? Ai, oi ekka hoda an pele jiyonge de, hoide, भाई और बहनों ने बड़ा ब्रिज बनाया है। To Tejendra Karbari barekke hi baneye jobab de poribo tor. Jobab de poribo. Ami pujor guribo. Te Tejendra barekke tui hi baneye? Jobab de poribo. Jobab bekkunottun pujor gora poribo. Taile oi mo hodani ek dagi sunile obak. Omuk Changma de ama hoda jodo bode hon loi. Iye, hola iye adamot jene je. Huttiri made loi hobak. Iyeni huttiri noi, iyeni bastob hoda, iyeni amar pujor guribar odhikar agede amar. Ami pujor guribonge, ami alochona guribonge ami. Te bej deri gurinei no.